Baa ko? Ha. Ko lai malah lo. Ha. Ha. Hop. Hop. Ah, ade malah lo. Ha. Ha. Eh, ka siapo ka mintak tolong lah? Ha. Hei! Jangan dirayu! Panjang den! Panjang sayo ni! Ha! Oh Allah, Allah Rabbi, oh Tuhan kito Nabi Muhammad, oh pangulu kito. Oh Tuhan sahabat, oh Tuhan sudaro. Assalamualaikum, oh jawek patamuan, oh baiak nan pamuda, oh baiak nan pamudi. Iko ide nan sabananyo, iko nan ide Apak Yusuf Kala. Itu mamikiakan nagari kito, baiak nan Lintau Buo atau Sambilan Koto, nan talatak bana di Tigo Jangko. Khususnyo di Sumatera Barat, nan ado barado. Ko ado baniaik dunsanak kami, ingin dak bakarajo, iyo ka siko, datanglah ka Taluak Tigo Jangko. Eh, ko lah iyo. Lowe pamatang ni kaliador. Ai, sawah ni bawah, liek lah apo dek. Ibu itu butuh bambu, bambu, bambu tiap tahun. Kalau mak dek nyo sajo. Apo tahu untung semua. Awak tahu awak pegang lo dek ni, awak lo buang ni. Tadi lo pikir, oh. Ha. Oh, berhenti, oh. Lain ni. Boleh kat siko ke? Mana dak ado siko kat ni. Ha. Oper ka balakang dek. Untuak tibo sik dia dah. Hai, Mak Lelo! Iko lah dak kojo no kojo lo. Oh, alah, dek ilallah, oh, ilallah, oh, Nabi, oh, Muhammad, oh, dek yo Rasul, oh, lula, oh, oh, sakali, oh, di sinan, oh, desa. Pidi siko dek inana. Oi, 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 oi. Ore ilala, re i, oi, ai, oi. Tantukan dek bana, re oi, itam putiahnyo, ilala, oi. Dak kojo-kojo apo, salowe pun matang galedor siko dak? Ah, sudah tu liek, oh, tu ado sisiak. Deh, baleh lo. Iko batu ko, batu ko siko urang sigi, kan? Iyo, di siko je, cuma sisiak bawah tanam, bang. Dak amu bitu deh lo. Ah, tu apo tuju galedor? Lah bongkak lah, paruik mancoli, eh. Oh, jadi dek baladiang di pinggang lelo tu? Dak, dak, itu lah sangajo tadi ni. Dak bitu lelo, jan kalua mangko bontian lalu. Dak apo bontian deh. Dia bak apo nan katibo lah ko. Awak lah ngenek lo nelok ni. Dak, nyo dak amu lelo. Ko masalah-masalah pamatang ko. Dak ado masalah-masalah. Situ mau pogang, situ mau pogang. Eh, cuma lah kenek sawan di bawah. Iyo, dipogang. Cuma ako di siko dulu, Mak Lelo, ko di siko, ha. Ah, siko sih, ha. Keken, ha. Apo dek lah tibo sinyak dek Mak Lelo, ha? Iko bamba-bamba ni kekin sigi dah. Nyo pamat apo siko tu jauah. Lah, Mak Lelo, eh. Ha. Masalah tanah saketeknyo. Cuma dek ambo dek dak digaris Mak Lelo tu, biaso ambo manegur. Iko batu tando, eh. Ko, ha. Ko batu ko namo. Ah, loweh kito. Yo, kito di ateh dunia ko marantau, Mak Lelo. Ah, marantau ka. Ah, mak tontu. Iyo lah, tontu so marantau. Ah, cuma kito iduik jan mambau manyisiak, mambau manyisiak. Anak kito jan tu banyak ari lagi suduaknyo lewat. Eh, bapo Lelo ko, ko nak mancebo. Banyak lah, ado togak situ. Kami nan datang, oh, dari yo Taluak nan tigo, oh, Sudah dek batanyo dek kami jawek lai ko. Baitulah dari kami nan baduo. Kami lai ka mamasang tanyo. Tanyo tolong sawek nan iyo lai salah sudah iko. Tanyo lah kami jawek, apo lai garanyo. Mangko kami tanyo kabake tolan nangko. Tolonglah sambuang dek sanak sasudah iko. Yo lagu nan rancak, yo irama nan basero. Oh, kami ndak mangaji masalah tanun nangko kini. Nan lai talatak di daerah Tigo Janto. Bapak lai tu kalah jo Bu Mufidah lai madonyo. Mangko deknyo itu nan dikaji sabananyo leh ibu. Kami mangaji leh ibu, yo sabananyo. Elok di ibu dibuek tanun co iko. Oh, bedo ampek dia mah. Ko kalua. Lah lajang lah lo. Ah, dek domu dek lelo bontian lu. Lah kok dah inyak. Ha. Eh. Ha, bas ko. Ha. Ko lai mah lelo. Ha. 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 Hop. Wah. Ah, ade mah lelo. Ha. Ha. Eh, ka siapo ka minta tolong lah? Ha. Hei. Ha. Apa? Aku lihat dong. Oh, dek. Oh, kapalo itiak aku lihat dong siko. Aku lah lempak dah mah. Ai, ko lain nampak mah. Oh, bakusuik bana nampak dah mah. Ah. Iko, ha. Apo aja, ah? Iko ha, sawah den ha, disisik deh. Apo dek sampai baladiang-ladiang tu, apo aja tu? Memang sangajo. Memang basangajo nyo minta lo ka ambo. Ambo suko lo mancaliak ladiang ni. Ha. Eh. Caliak mangulek-ngulek, caliak ladiang. Dah kok ka masuak situ, Bang Limo, dak? Eh, ko ado babayo mah, apo aja tu? Lah lamo lah. Lah tak lah ladiang dulu. Oh, mukoi. Tanyo ambo, ha. Apo yang mau kilek, koi? Mangapo, ngapo, ngah? Wah. Iko, Yur. Kau bitu lo, Yur. Kok manyuruah ka sawah, Yur, sanak kau. Cuma jan cek bonus sisik sawah den ko. Iko batu ko disinyak dulu ko. Ha. Loweh lalu sulu je. Lai kan, oi. Tolong dek dunsanak cucu piuik jadi juo. Asa jan karajo dunsanak jan kareh juo. Oh, ibu nu pidan kini batanyo pulo. Oh, nan ka masarahkan dek kanduang yo Lintau Buo. Dek masuak daerah dek kanduang Sambilan Koto. Nan barado di Taluak lai Tigo Jangko. Sanggo iko kato dunsanak jan sio-sio kini. Kok ingin karajo ditarimo, kok bakatnyo nan tinggi, kok tenun ado pulo. Kau gilo kapalo itiak main magorak? Iyo. Angkan tontu sapo ko disisik madok lo ka awak dia. Diadok-adok lo ladiang, ambo ladiang tontu asa usul ambo. Ah, bolah, bolah duduak. Itu mah. Ha. Sawah di ateh, sawah awak, sawah ko, sawah awak. Cuma iyo, kan dek teradi dek mamak kau den ambiak sawah di ateh. Ini mambela-bela sanak kau. Iko nampak dek ko dulu ko, ha. Batu ko, asinyak lo singge. Ah, kok kembik tu aja. Apolah duduk tu. Den aliak suak urang tukang potong. Ah, aliak lah, mau ame-ame semau kontik ko bapiti ko. Malah duduk ni. Apo caro ni? Ayo duduk lah mulu ni, lamo ni. Pulang kini ladiang ko bana. Ladiang no masuak buah no. Lawan bak mah. Ah, jan main-main ladiang ni beko. Dia nak tolok, ada nak kabuatan barusan dek awak. Ado tali cik ni. Nah, ya, ali-ali ka mano? Ado sakotek. Eh, dah. Kau tak kenyak, kau kiri-kiri, kau sambung, kau ado kenyak. Eh, toko kalau pi selesai mau tali cik, ambo dah sakali ke ko. Ajak dah apa-apa, apa lo le. Inti-inti tahu. Lah, lah, dia. Ah, awak lah ka dipaguguakan, nanti angan boneng. Lah, iya, ado sakotek. Alah. Ah, oh, karaiknyo lu. Karaiknyo minum lu. Dibawa minum mak tonang pikiran di deh. Elok, awak dak kembeco, weh. Lapik tau. Oh, manaruah anak, tolong baolah ka siko. Indaknyo sanak kini babaso-baso, kini nan talatan jangko. Kito nan kini ko samo-samo taraso kini, baa majunyo dek kanduang sambilan koto. Sajak ibu Nabi dah Bapak Yusuf kalah kito. Bapak Yusuf kalah samondo dek urang kito. Eh, jan nan samondo nan nai sambilan koto. Oh, kini taraso dek kami kini-kini ko. Apo nan dibari kito jalan sabananyo. Ado kan tonang lai, ado lai makan kito. Kini co iko dek dunsanak kasadonyo, kok ado paminat baniaik karajo pulo. Manaruah anak nan talantar bawa ka siko. Kalau namo diajanyo supir kan ado pulo. Jadi satpam itu naikan jadi juo. Asa jan basabu lai anak, sasudah iko kanduang. Sambarang sajo lai kanduang, lai kami baco. Oi, inyo nan kini ko dari kami, oh, nan baduo. Tolong lai jalan, tolong lai sasudah iko. Jo lagu nan lama, buah nan gasero, tantukan lai bana ujuang pangkanyo. Minum dulu, kuayu lai, ha. Mak tonang pikiran di dek. Tonang mano kan tonang. Kado awak awi nyak tibo tadi, kurang masuak dek anu ni. Eh, ah, biaso. Masuak dek bambe-bambe dah, tak ado bebe dek awak dah. Kini yo dah lah tepalak namo mah. Lah tiok taun ah. Aia. Mak Lelo je nan malopeh-lopeh aia. Ah, minum lu, Pak. Yo. Eh, mano, Pak? Eh. Minum lu, Pak. Lai sanang minum siko yo. Iyo, Pak, iko dek lah, apo namo. Ko kami ado masalah lo, Pak, saketek. Apo, paruik lah punyo Pak situ lu, enak. Ah. Siko nak. Paruik lah bau apak tu. Iyo. Iyo. Iko bang gadantang tu. Ah, lapas ko mambapak apak tu. Iyo. Mano nak bawa ka ni apak? Jadi kecek lo urang bobok. Eh, dak kan idak, kalau tadi panai-panai tadi agak tagabo tek. Adak bitu dah, Mak Lelo. Ha, apo ndak nak rancak? Yo, kito dek masalah malopeh aia. Ha. Bakuceran je. Dek manakiak bakuceran je. Kito je nan basobok. Malu jo urang. Malu awak sabono. Kito re iduik di ateh dunia re. Atau antu ndak apo-apo, di ndak saketek. Ndak mangaji lah lo. Yo lah, iyo mangaji. Idak gulo ko, Mak. Ai, onde-onde di ateh batu. Ha. Ha, surek lah tande nan kaji dak tontu doh. Iyo, nan kini lah kok di ateh ko umua sorang dak? Eh, lah bapaga. Eh, cigak awak ko elok-elok eh nyo. Ndak ado misi-misi doh. Ha, tu ah. Ai, siung lo dek nyo. Urang ka sawah urang nyo cigak aja. Iyo. Kalau dia lah pado cigak. Berarti, berarti lebih kami pado cigak. Cigak awak tu, nyo, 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 nyo. Ndak ado nyo cakak. Ah, tak ado cakak je tu, ado lagi. Oh, ndak ado doh. Berarti kurang kami pado tibo, pado nyo tibo ni dak? Iyo, iyo. Agak jauah kurang pado cigak. Samo. Ah, jadi sangko ko katil lo. Ha. Yo, kalau tanah nan kito buo nan, kan nan tujuah tapak po tapak. Tujuah tapak mamalintang. Ha. Ah, lai tantu buang enek ni. Lai, apo di sawah den basisik-sisik? Yo, dek laloweh bona kinyak nampak awak tu yo sisik. Pambatang dek godang. Kau bitu lo, Yur. Kau batu nan lah tajorok, kau manyuruah dunsanak sawah, jan sakoni sawah urang. Abih itu. Eh, nyo lah tantu leh. Manuruik wirid Yasin, nan diagiah inyak, banyak ceramah-ceramah dongan urang mangecek. Kau dak urang, kau bagunjiang dalam urang mangecek. Dak ado bagunjiang tu ha, kan loweh pambatang dek godang pambatang. Yo, kau kan kecek. Kenek bitu. Dak, dek, dak amuah bitu dek kan, buek tabek sawah mah lo. Jan sampai diulang je bak nan tadi ni. Apo caro ancak je geledor lai? Angkal kini bitu. Simin bonang. Dah itu dah, kito agiah tali lai. Ha, tali, agiah tali, agiah tanah batu kan. Pamangko dak ka namo deh. Kan basawik tawi bonang kito. Yo, kito samo sawah-sawah samo bapogang nyo. Iyo, samo bapogang kan dapek ngenek dan lelo dapek banyak tu kalau. Yo, gonang aia tek mak lelo, mak lalu itiak dari situ. Itiak lo nan di apo ni, Dek? Nyo nan. Ko lelo. Awak dia ndak itiak. Nan di apo ni, Dek, ke? Yo, bak apo tu Mak Bi dek ko kapindiang-kapindiang sawah Mak Lelo tu. Tolu itiak lah dak tapantiang, ha, kawak. Tolu ado pagi surang. Amiang nak tolu yang. Kan yang gak tigo lapiak, ya, siang-siang lah. Ado itu lah limo buahnyo, tapi yo dak ado ko dah, ha. Perei. Ah, tu yo payah ka batu. Dak betul. Ha. Jadi kini ambo yo lah tonang lo tek, sinan ki lah tonang. Ha. Ah, kini awi beda lo awi kini. Ayo, di mano lo? Ah, apa, yo siko dek lembo cigak tu suruah ambiak karambia. Ah, iyo, iyo, iyo. Ah. Jadi. Dah ado cigak payo? Lah, itu. Oh, iyo bantuak payo. Ayo, tahu lah. Kini ko iko dari kami nan baduo, kami nak mamajuan dek partamo lintau buo. Oh, masuak kaduo dek kanduang sambilan koto. Jan ado dunsanak kito nan mangganggur. Supayo jan ganggur, nyo salah jalan pulo kanduang. Laloknyo malang kajadian di mano-mano. Indak taluak tigo jangko, indak sambilan koto. Nan ado pulo nan ado di dakek kito. Banyak nan ketek-ketek nan kini lah taniayo. Sajak kalua api nan banyak tingkah lakunyo. Sajak kalua api lah banyak urang lah baduto. Kini yo baitulah dari kami yo nan baduo. Ah, kito panggia apo, Muni? Lah. Ah, aus kawan-kawan ko. Yo, lah. Muni. Pai situ. Lai pandai mangiang lah? Ha? Wah. Hai. Hah. Woi. Ang, kito danga tak? Wah. Mari, mari. Ih. Mano? Aku ah. Eh. Kuah, siko. Oi. Hah. Mano, mano? Mano tu ah? Apo jak, Pak Yos? Kuah, si Moni ko ndak amuah naiak lo doh. Eh, ndak baiyo, Moni kan piti ni. Ndak baiyo. Apo, Mon? Eh, kuah, ajak karambia ko. Ah, dah inyo sakocek tali awak manjek. Jadi. Terus, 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 terus. Wah. Iyo, terus, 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 terus. Oh, datang bulan dah. Balik. Balik. Oh, piti aja tahu ya. Ah, iyo dah, amuah deh, Pak Yos. Masih dia, dia. Ah, pawi tangan Pak Yos ni. Jadi, jadi, jadi. Kau, kau, kau. Bapo, Pak Yos? Wah, ndak amuahnyo naiak ka apa? Eh, nanyuik bulan, boy, jak bauak Pak Yos, mungkin. Pak Yos, wah. Oh, bauak dah kinyak, ah. Ndak mandi gaan dia. Jadi, jadi. Dah kok bauak dah kinyak, Pak? Ah, ni, Mas, kau. Cek ni siko. Aduh, nah, Mak. Ado bitu dah, kok dituka urang apo ngai? Eh, ndak amuah. Ambo bawa tu. Ambo bawa tu minyak ah. Ya, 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 ya. Bawa minyak, eh, bawa minyak, Pak, ya. Bawa minyak, bawa tu. Eh, ambiak lah, Ran. Apo yo tu, batu? Kan lain lah. Apo moni ka? Ha. Moni kancing. Disuruah mamanjang ka mano, weh? Mati! Mati! Eh, tu. Teh. Mano laju manjek? Betul tu. Ha. Betul tu, moni. Dah tantu dah. Atah. Ha, tu ah. Banyak tadi tu, model tu. Ha. Coliak dang paratian nang kawan nang. Kawan dia. Ada nagiang tinju. Anda pasti ke mana? Apa kata dia? Ah, tu. Ah. Alah. Ah. Alah. Alah. Hui, iya nak kata. Ah, kata. Iya nang kawan nang ni. Ah, tu. Iya. Eh, tu kata. Oh, iya. Ah. Nah, semua. Itu piang mana lah? Ah. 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 Hei, kateh, ha, hush. Kawan ang kateh. Itu kawan ang lah kateh, ha. Hush. Ah. Andeh. Ah. Bogek manjek tu. Ai. Ai, dak kena, dak kena yang ada rumah. Datang lah. Ai, ai. Bapo moni? Ilang se moni mah. Ai, dak kan. Eh, dingin lah, lah, ah. Kagum bujung. Ah. Hui. Hui, ha. Oh. Aku, ha. Awak nak kau. Oh, ni orang buah kawan lah kateh. Ha. Dak kaduo doh ni den, eh. Oh. Ha. Hui. Ha. Hui. Oh. Tadi sogak nang dek cik deh. Ah. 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 Hui. Hui. Ha. Hui. Oh, nak kalau pamangga, orang nggak angga. Ha, awi je lai. Jak tadi dek mandi, dek mandi je kau. Oh, Pak Yos. Oh. Ha! Lin! Ha! Lin! Ha, tu ha! Ha! Kawan nan lah jadi manjatuah nan dak iyo mananyak ni. Oi, bang yo. Ha! Ayo. Ha! Ha! Nanjir, ambuang! Ha! Ambuang sayu! Ha! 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 Mandi! Mandi! Ah, iyolah. Alah, tu payo, sambil lah karambia tu. Ha? Yo, ha. Oh, awi urang ah. Ha? Tolok cari anak sobok limo leh ke. Ha. Ha? Ha, ponang ko. Ha? Eh, alai. Ha? Ha? Alih, urang lah litak, apa kali. Oke lah. Eh, bola keran deh, pang. Mani, mani, mani. Mani. Ah. Mogek dek rantai kau, ha. Ah. Mangko nan di jauah tantukan pulo lele kajinyo. Bila nak taraso ka nan tuo lai adonyo. Baiak tuo naiak mudo kan samo-samo, oi sadonyo. Eh, bapo Panglimo dek lah mandi-mandian cegak ke? Dak ado mandi-mandi lah 3 tahun deh, Mak Geledor. Dak amuah beko urang deh, eh. Cuang dimandian suak iyo. Ayo lah, kagak masuk. Cuang mandi sayo. Pantang. Ayo, ayo, ayo. Ha? Mandiang den. Mandiang sayo ni. Ha? Mani. Mani. Oi, kalau mandiangnyo. Asap cegak ni. Mungkin asap tu ulau dia. Ah. Tojun dah. Eh, iya. Eh, lantang yo. Kalau mandiang je empak ni. Ya, jan dingin cegak deh nah. Iko lah rumah ni. Ko lah apo mah lah dia tuan-tuan nang mandi mah. Tuan nang dak luas ayo. Mak, itu dah yang tu, abang masih bodoh dah, bila. Iko mah Baru jo awak cubo ang dicampak su tobek. Yo lah lamo dah. Baiak dek malelo, le konconyo galedor pulo. Konco lah dek palangkin, lah tumbuah paneh, inyo lakehnyo. Mangko tumbuah ujan, indak lakek di batang tubuahnyo. Aduh, lah dek galedor, lai mato godang corongnyo. Mangko lai kini nangko, dek bakawan kito baduo. Amak kamanakan, kan samo bocor lai kaduonyo. Di mano-mano lai kenal pulo, atau di Lintau iyo nan buo. Alun lah di Lintau lah baku kika lai namonyo. Kok ingin nak mancaliak, oh dunsanak kami nangko. Marolin lai Production, itu namo channelnyo.